Marhay na aldaw mga aki, ako ang sa indong tagatukdo sa Science 3 na si Teacher Grace Clarianes. Ngunyan, aadalan ta ang manunungod sa light energy. Bago kita magpuon kan sa tuyang leksyon, igwa akong dikit na pagiromdom. Enot, kaputan ang sa indong class or module sa Science 3. Ikaduwa, magdangog, dangan intindihon ang leksyon ta ngunyan na aldaw. Ikatulo, isabuhay ang mga manunudan ta ngunyan na aldaw. Ano? Handa na kamo na makanood asin magdangog kan sa tuyang leksyon mo niya na aldaw? Madyan na, preparar na kita ta mapuuna kita kan sa tuyang leksyon ngunyan na aldaw. Pangenot na konsepto, manlain-lain na bagay an sa tuyang nahihilin sa satuyang kapalibutan, lalo na pag-aldaw. Ano kaya ang makakatabang sa tuya para mahiling kan sa tuyang mga mata ang mga bagay na ini? Ang mga bagay na yan maoobserbahan asin mamamatikta ninhuli sa tabang kan liwanag. Ang light o liwanag ay sarong enerhiya na nakakatabang sa mga tao para mahiling ang mga bagay sa satuyang kapalibutan. Iba-iba ang mga pinagahalian kang light o liwanag. May liwanag na nagahali sa natural sources of light. May liwanag din na nagahali sa artificial sources of light. Igwa kitang inaapod na natural sources of light. Ang natural sources of light, igwa ning sa diri niyang liwanag. Daiini, pwedeng gibuhon o makontrol kan mga tao. Ansaldang, iyo ang pangenot na pinagahalian nin liwanag na mahihiling ta kung aldaw. Sa pagkabanggi, igwa kitang bulan dangan bituon. Tandaan, ang bulan nagkukualang kainiyo ang liwanag sa saldang. Ang natural light pwede manhali sa mga hayop arog kang aninipot o firefly. Ini mahihiling ta kun banggi na nagliliwanag. I'm a firefly burning bright. Try to catch my light. I'm hardly heard but I'm seen. Buzz, buzz my quick beams. I add my special glow to all places round the globe. Out in the woods, up on trees, flash, dash, watch my frenzies. Blink, blink on and off. Hint, hint, I'm not soft. I'm a bright thing. I add a little. Igwa pang saro na inaapod na artificial sources of light. Ang artificial sources of light o ang artificial na pinagahalian ng liwanag ay pwedeng gibuhon or kontrolon kan mga tao. Ang kandila, sarong halimbawa kaini. Pwede ining gibuhon sa makontrol kan tao sa paagi nin paggadan kan liwanag kaini kung daina gagamiton. Saro pang halimbawa, iyo ang flashlight o spot.
Simbaganta ang mga minasunod na gibuhon.